Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikirata, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, jamita di patang yang tahun, imana tersurat di 2 Korintus 12, ayat 7 rodi ayat 10. 2 Korintus 12 ayat 7 rodi ayat 10. Songonom mahatana hamima majahahod dihita saluhutna. Jala asa unang huhagijakon naka pangukapon na sumurung na tuau, hona basir-basir duau di sibuku, ima suruan ni sibulis nama puhiau, asa unang hupatibo diriku. Tuluhali do hupangido sia Tuhani, asa sumuru ti sia nau, gabe dido ibana tuau, tukma asi dirohaku diho, ay dihagaleo do suntibul hagogoon, asa tagonamma hupa puji-puji diriku, di bagasan akka hagaleoku, asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni, sonang dohu hilala, di bagasan akka hagaleon, pangaleyayon, hasosahan, pangaliliyon, dohot hagugutan alani Kristus, ay jupa galeyau, disido au margugu, ido sahatna. Oras madihita saluhutna. Damang dainang, dihita lasbohape ninda, tuguni sasahalak, manang tugus ni sasahalak ng parnguluon. Alay sayadong do akahagaleon na, manang hahurangan na. Manang nasungod dia pe pardalanan ni nguluta musa di portibion, sayadong do akanahurang na. Sungod dia pe sempurnani sada rencana nalaho si patupaon, asa sikop nian akaulaon nalaho si ulahon otoni, alay dung diulahon, gudang nai manang adong akana humurang. Songonido molo tapay hutihut na pinasahat ni Apostel Paulus taringot tu dirina, sahalak na mertua do ibana, napajupa doho Tuhan Yesus Kristus. Jala langsung do Tuhan Yesus Kristus na paubahon ibana di parjupangan nai. Asa gabe parbarita nauli. Asa gabe taruli ibana di hagogoon na siya Kristusi. Gudang do halak marnida si Paulus. Sahalak na luar biasa do hatuaon nasa hatu ibana, ala langsung dosia Tuhani di jalo ibana aka haguguon dinalaho marbarita nauli, dohot dinaboi ibana muse pararaton aka haporseaon di Yesus Kristus. Gudang dua kahuria nagabe jongjong di duru ni Jerusalem, sada prestasi da luar biasa doi, molo di harajaon di debata. Alay dia madidok ibana. Tung masay godang PAK surung-surung ni si Paulus. Alay arong do hagaleon na. Laos di baritahod do si Paulus pe pamatang na dang pala bagak dang pala uli. Jala si majoja na pe mekat do bolo mardalan. Laos na adong di ibana hiyape, molotung ditiki na gabi mangihutun haja hudio ni bana, sahalak na disegani, sahalak na marpangkat ibana jala arga diadopan ni halak Jahudi. Alay dung gabi mangihutun Kristus ibana,
tung masai godang do akana hurang di parnguluon. Songo dia do na didok ni Apostel Paulusi mangadopi laos marnida akana masa di bana. Dipangido ibana do dian asalik kang ganup na sahagaleon nai. Didok tolu hali dipangido ibana tutuhani. Asa dipaluan ni anaka hagaleon nai manang asa sumurut ganup na sahagaleon na. Alai dia ma didok tuhani. Gabe didok tuhani ma tukma asini rohaku diho ai di hagaleot do sun tibul hagogoon. Memang paradoks do bahasaon. Songo dia do di hagaleon tibul hagogoon. Di bagasan hahurangan alai tibul disilas niroha. Di bagasan saluhut na parsahiton alai roha gugoon. Manang roha hisaron. Damang dainang na hinaholongan. Bolo pinaturus nuayang na diadopan ni bangsot taon. Molo mangihuton ganup nasa analisa global. Raos Presiden tape madok 2020 tolu olodo lam gulap. Alai adong pakirimon. Alana ise na berhasil mengadopi hamaolon. Ido anon nabui mamereng sodang hati uron. Sarupa doi. Molo mangulu hita di bagasa borngin na hulum. Laos dapot tadope ari dinalahu mernida sodang mataniari manugut nai. Berarti molodung salpu akana hulumi Roma aka hatiuron. Alai songo dia do hita marlas ni roha di bagasan hahulumun, di bagasa kamaolon, di bagasan hagaleon. Ido narikot nalahu si peopota. Damang daina. Sampai di do Apostel Paulus do sonang do hilala di bagasan hagaleon. Pangaleayon ni nadia sapului. Hasosahan pangalileo dohot hagugutan alani Kristus. Sonang do di hilala ibana. Tagaris bawahi sonang. Danggabe talu, danggabe marsak, danggabe olo ibana madele alani ganup nasahama oloni. Ala diboto ibana do saluhut na ganup nasana masai dang sadiai. Jala diboto ibana do naung rade do ganup nasa akanau muli do akanau denggam muse nalahu sijak konon. Menjadi seseorang yang bisa bersuka cita di dalam kesusahan. Jalaboi ibana madok di bagasa dirina nang pe adong duri di dalam daging. Walau ada duri dalam daging bolo di bahasa ni Indonesia nama nang di Alkitab pe didok songoni. Adong hagaleon na, adong hahurangan na, adong akapabahenan ni sibulis. Alai dang gabe ina pasuruton ganup nasa aka las nirohana. Damang dainang. Buasa di pasob butuhani dope sibulis adong di Portibio. Di paloas dope ibana mangelaela ganup nasa hita na porsea. Di paloas dope sibulisi di nalaho patupaho na kaulaon na asamadaw niya jolmay siya tuhani. Ternyata di bagasan tantangan do margugu jolma. Sarupa bolo tabereng harus listrikon. Molosian ilmuna. Ikonadong do kutub manang arus positif dohot arus minimal ibana netral manang gronna. Asa mangulu. Manang positif dohot negatif. Asa mangulu lepui.
Moloholan na positif do masuk tulapon dang nalaw manguluon gulap do. Pasti di. Moloholan na negatif pe masuk tong do dang mangulu. Nuaing bolo tapatudos tu baga sa parnguluota. Moloholan na dinggat do rotu hita. Si pata di sido maol jol mamadok maol yate. Nang pegudak kalak madok bohado caraku madok maol yate ay hamaolo do na huadopi. Bohado au marlas ni roha ala ganup nasa parnguluok kupe marukil do. Ay na dipatudus do dirina tuaka dongan na asing. Dang di ida dirina hobar tu naikon jakonon na nasiad debata. Gabi dipatudus tu akan na di idana do dang dipatudus tu namanopay bana. Nasinakapan ni namanopay banay. HP gudang do halak berusaha. Gudang do akan humurang diganup nasa usahana. Gudang do halak nasopola berusaha. Alay gudang do na dapot na. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dipangido Apostol Paulus asa dipalua hamaoloni. Alay ro Tuhani madok daong. Asa ipada wakasi bolisi unang ro mamupuhi ibana. Mamupuhi aporseonna. Alay dang dipatu-patu Tuhani hobar tu pangiduan di si Paulus. Ahado na pinasahat ni Tuhani. Asini rohana manotong di pasahat tu si Paulus. Asini rohani Tuhani lobi sian hagugoon, lobi sian bisuk ni si bolisi dinalahomanigay Apostol Paulus. Alani damang daina. Tapangasahon nasi di rohani Tuhani. Tapangasahon ganup nasa dinggabasanay. Tapangasahon ganup nasa akan pinasahat ni Tuhani dihita. Dinaw margay ahamay hapor seaon. Partodion naso olo salpu. Naso olo mate alay na manotong mangulu. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songono jahat di bagasan nasa minggo dialusi debata nasa parukilon. Dialusi Tuhanido alu-alu ni si Paulus. Dialusi Tuhanido takas. Alay pangalusan ni Tuhani. Asa tajako na sinirohana. Paluaot ta parukilon manang sadihari na pe manang ganup nasa dia pe partikian do taon na pasti do digadup nasa masa adong parukilon na sarupa do aka naung didok ni prediksi na di Portibion ngasai pandemi COVID-10 siara alay pakkorhon na luar biasa. Songoni na masa muse nuaing di Portibion. Alay adong muse didok. Sanga jala marmasa ma muse. Adong nau parahan no virus muse siyani. Bohadoi. Gabi tapasobu maadang tolapu bei. Alak mau Tuhan sonari. Dang pola behuedo virus yan non. Dang songoni. So hita na punasa hita Tuhani do na punasa hita. Bolo Tuhani na manopahita sebenarnya tanggung jawab do Tuhani dinalaho marmuduhop kita. Songo dia pinamasa di bagasa paranguluot tau. Alani pos marohata. Di bagasan pos nirohai adong las niroha. Nang pegok parukilon, nang pegok pangaleleyon, nang pegok akan manosak, nang pegodang ganup nasa aka hamaolo. Ala di bagasan Kristus dohita. Atong damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ay disijup pata hagaleon. Disipa
margugu hita. Ainang taboto do hagaleon, taboto ma na margugu. Ganup na sana margugu, na diboto do hagaleon na, ganup na sana maboto hagaleon na. Laos disima ibana lam margugu, mangadopi akana masai, laos hot maibana margugu, di bagasa kaporseaoni, di bagasa partodioni, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan imahita. Amen. Martang yang mahita.